Үтүө күн буоллун ытыктабыллаах истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит. Тэтим чааһыгар сиһилии биэрии үлэтин саҕалыыр бүгүн ахсынньы иккис күнэ оптуорунньук студияҕа режиссердар Николай Слепцов, Мария Новгородова, микрофоҥҥа редактор Эдуард Рудых үлэлиибит. Быйыл 90 сылын туолбут Россия Билим Академиятын Сибиирдээҕи салаатын гуманитарнай чинчийии уонна хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар кыһалҕаларын үөрэтэр үнстүтүүт үлэһиттэрэ ыалдьыттыылар бүгүҥҥү биэриибитигэр билим граннарынан уонна судаарственнай тус сыаллаах бырагырааммаларынан үлэ-хамнас туһунан кэпсиэхтэрэ бастакы түһүмэхпитигэр институт аныгылыы прикладной уонна эбии саҥа бырайыактарын туһунан кэпсэтиэхпит студияҕа Александра Николаевна Прокопьева институт археологияҕа лабораториятын научнай үлэһитэ уонна Андриан Афанасьевич Борисов история салаатын сүрүн научнай үлэһитэ историческай билим доктора үтүө күн буоллун үтүө күн Бастаан Александра Николаевна бу археология халаата олус дьон олус элбэх киһи болҕомтотун тардар. Оттон оһуба бу Сахабыт сиригэр бу археологияны олус дьон олус интэриэһиргииллэр. Бу халааҕа эһиги лабораторияҕыт хас да граннар ылан үлэлиир. Бу туһунан биһиги истээччилэрбитигэр кэпсиэҥ. Махтал. Биһиги бу икки бүтэһик сыл үрүн үлэлээбит граммыт Российский научный фонд грана. Бу Саха сиригэр аатырбыт хаамыы улахан иэннээх истээх бараан диэн могильный комплекс тула чинчии буолар. Осенан бу могильный комплекс өссө Грибановский 1911 сыллаах хаспыта. Биир үйэттэн тахса бу археологтар үөрэппит ол иһин элбэх материаллаах, элбэх дааннайдаах памятник буолан маны хайаан даҕаны били түмүктүүр диэн буолбатах уопсайынан билиҥҥи турукка туох информация баарын ким хайдах көмүллүбүтүн туһунан дьа туох үһүйээннэр баалларын бартын баар информацияны бартын хомуйаммыт туох аһаҕаны билиэхпитин билиэхпит сөбөбүтүй уонна ханнык ньымалар туттан бэл атын могильниктары, атын памятниктары үөрэтэрбитигэр хайдах туһанабытый диэн вопроска пейтээри үксүн ылбыппыт. Били теоретическай, методологическай өттүттэн ордук интэриэһинэй этэ диэххэ сөп. Уонна бу үлэбит түмүктэнэн эрэр. Бу декабрьга отчеппутун туттарабыт. Уонна дьэ кырдьык интэриэһинэй олох түмүктэргэ тиийдибит. Ото бастакыта диэн туох били элбэх сыл үөрэптиллибит буолан араас археологтар араас ньыманан туттубут буоланнар били уопсайынан историография боппуруоһугар элбэх хаһааны биллибит. Уонна бу уопсайынан маннык сахалар көмүүлэрин памятниктара информационнай таһыма олус үрдүгүн биллибит. Холобура бу конференция баран бу туһунан кэпсиирбитигэр элбэх этиини истибиппит туох диэн этэн үксүн били холобура атын кочевническая скотоводческая культуралары үөрэтэр чинчийээччилэр ити Алтай холобура буоллун дии уопсайынан Евразия буоллун бу манна бу сахалар памятниктар олох кэрэхсээбиттэрэ диэн биһиги оҥорор ити теоретический выводпыт археологияҕа эрэ олоҕурар буолбатах, биһи письменный источниктаах буолахпыт, кэпсээннэрдээхпит, үһүйээннэрдээхпит. Ити хорох сытар дьонноро холобур ити Махараны кини туһунан докумуоннарга баар чахчы олоро сылдьыбыт киһи. Ол иһин элбэҕин биһи бэрэбиэркэлээн көрөхпүтүн сөп. Бу археология археология ньыматынан тиийэр түмүктэрбит хөптөр ду сыыһалар ду диэн. Ону били кинилэргэ атын чинчийээччилэргэ атын регионнартан кыдьык кинилэргэ интэриэһинэй хаамай наадалааҕа диэн били Кырдьык кинилэр эмиэ оҥорор теориялара эмиэ оруннааҕа, чэ уонна баарханнар алгыс алгыстардаан көрдөрөр. Онон бу сахалар археологическай памятниктара уопсайынан бу Евразия наукатыгар кырдьык улахан оруоллаах эбит. Вот, ото уонна бу кэнники наука, техника хайдан хаҥа ньымалары тутуннубут. Онно били туох инструментальнай съемкаттан ураты нивелир, тахеометр ураты өссө 3D сканирование оҥордубут, 3D модель оҥордубут могильнигы. Оччо били киирэн сайтка интернекка киирэн бу ландшафты бартын эргитэ сылдьан ханна ханнык памятниктар баалларын билиэх сөп. Бу буоллаҕына ким ханна хайдах ытара тохолобура билэрбит маһары дьаһаамай аатырбыт иннэ ытар киһи аттыгар өссө кини аймахтара хыдьааннара ыталлар бу буоллаҕына уопсайынан сахалар социальнай структураларын көрдөрөр уон сэттис уон ахсыс үйэҕэ уустук иерархизированнай структуралаахтарын көрдөрөр уонна бу уопсайынан ис ситимнэрин били аҕа ууһунан туспа олороллорун аҕа ууһунан онно көмүллэ сылдьыбыттарын ону холбор ити истээх бараан иһигэр олох ити баай элитарнай көмүүлэр бааллар маһары буоллун биир иннэ улаатырбыт эмиэ сылгылаах оҕо көмүүтэ бар ону тэҥэ боростуой дьоннор эмиэ бааллар аата бу баайыттан буолбатах бу биир уус буолларыттан тутулуктаах онон инник. Уопсайынан сахалар погребальный памятниктарын үөрэтэр олох кэскиллээх эбит уонна кинигэскигэ бу ньымалар хайаан да туттуохха уонна сайыннарыахха наада диэн түмүккэ тиийдибит. Ити Нөмүгү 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 селение Хаҥалас улууһугар. Бу буоллаҕын Өктөм. Өктөм, аха, Өктөм тугар территориятыгар киирэр, ол гын бараһаамай чугас дэриэбинэтэ Уулаах хаан уонна Дьэртэ тубу көстөн турар буоллаҕа дии. Үрэҕинэн ааһар буолан билистээх бэйэтэ туох Өктөм нэһилиэгэр киирэр. Чугас-чугас сыталлар. Аха, чугас-чугас сыталлар, аха. Итиннэ хаһыс-хаһыс үйэттэн, хаһыс үйэттэн хаһыс үйэҕэ диэри барыллаан көмүллэр бааллар. Аха, ити буолла быраан үрдүгэр 1996 сыллаахха ити эппитим курдук оҕо хылгылаах оҕо көмүүтэ көстүбүтэ. Ити буоллаҕына самый высокостатусный буолар, то быраан үрдүгэр таххан таас дьапталҕана дьатан оҕону көмүөх диэтэххэ ол туспа оҕо буолуохтаах буолаа дии. Ити оҕо оҕонон дуу сылгынан дуу датировка ыыппыттара уонча сыллааҕыта ону он бэһис үйэ диэн кэлбитэ. Ол иһин били ити памятник пут он бэһис үйэттэн ааҕыллар. Ол гынан баран биһи быйыл иккистээн хастыбыт ити тугу памятнигы. Онно билбит барытын ылбатахтар эбит. Били ол тоҕуон сылларга транспортная проблема баарын өйдүүбүн ол хаана кэпсииллэрин. Ол иһин хаалларбыттар быһыылаах, ол иһин кистээн ыларбытыгар бу баар материалы барытын хомуйаммыт, бу иккистээн датировка барытын ыыттыбыт биир неделя буолла. Хас билиэхпит. Онно чуолкайдыахпыт датировкатын. То чэнник хабаҕалаан эттэххэ, уон сэттис үйэттэн точно көмүллэллэр. Уон сэттис үйэ, уон ахсыс үйэ, уон тохсус үйэ эмиэ бар. Он тохсус үйэ. Он тохсус үйэ хаҕалыныыта. Уон эти быраан тэллэҕэр эмиэ олох сүүрбэһис үйэ хаҕалыныытыгар дылы көмө сылдьыбыттар. Ол иһин биир ис туруктарын ити атын специалистары кытта генетиктары, антропологтары кытта эмиэ дальше үөрэтэрбит өттө иһин биир биллэр. Инэн муҥурдаммаппыт. Тэн эттиҥ диин бу үйэттэн ордук кэм аннараа өттүгэр көстүбүт Грибановскай онтон ол тууну хуруйуута бар диин. Ол хаҕанаттан ол хаҕанаҕа кэмтэн баччааҥҥа диэри хаһыылар ыытыллыбыттара дуу уонна ол ити историческая памятнигы Оттон туох диэххэ эбий? Билиҥҥи бу кэмҥэ кэлэригэр туора маннык хаһаннар иҥин ханнара таһаарбыттарбыт үтэн иҥин хаалаллар дии сорохтуктар экспонаттар инник баар дуу эбэтэр үксэ ол хайдах көмүлүүтэ үксэ оннук кытарды. Оттон эппитин курдук ити биир үйэттэн таҕыстаҕа диэтэ арыллыбыта. Ити Гребановскай кэнтэн 1930 сыллаахха Ксенофонтов баран Маһарын олох кинини чопчу кинини үөрэтээри баран экспедиция оҥорор, икки киһини хаһар. Онтон аҕыс сылларга, аҕыс тоҕус сылларга Саха государственный университет экспедицията үлэлиир. Онно эмиэ уонтан тахха көмүүнү үөрэтэллэр. Икки тыһыынча икки сылтан икки тыһыынча он тоҕус сылга саха-французскай экспедиция үөрэтэр, эмиэ хүрбэччи көмүүнү үөрэтэллэр. Онно биһи институппут уон түөрт сыллаахтан хылаай баран үлэлээн өссө уонча көмүүнү үөрэппитэ. Инник гынан төрдүнтэн таха көмүү биллэриннэ. Инде холобура инник элбэх көмүүлээх биир даҕаны археологический памятник сахалар геннere билиҥҥи кэмҥэ хуох ити истээх хаамай улахан. То баара буолуо да арылла илик во всяком случае. Ити хаамай үөртүллүбүт кини буолар. Уонна ити били элбэх кэмҥэ атын-атын экспедициялар үлэлээбит буоланнар материала туох били нууччалыы таха разрозненный. Үксэ ити урукку экспедициялар геннэрэ Якутскай музейга бааллар, Ярославскай аатынан Саха музейыгар бааллар, онно ити маһар материаллара бааллар. Ну, хомойуох иһин, ини биһи музейный поиск эмиэ ыппыппыт. Оно хороҕо били хаалбатах. Били уларыы бөҕөтө буолуон. Аха, биир киһиттэн биир сиргэ көһөн, кычык туох буолбут, уларыы буолбут барыта тиийбэтэх. Уонна хомойуох иһин били костнай туохтар дьон чөмчөкөтө хаалбатах. Дьиэнэ ылларынан ылбыттар, хаһан ылбыттар гынан баран хороҕун булбатыбыт. Гынан баран биһи Маһара көмүүтүн иккистээн хаһарбытыгар били тииһин, аҕыйах уҥуоҕун хаккыраппыттарын хомуйбуппут. Ону чобу кэнэҕэскигэ генетическэй экспертиза ыытырбытыр хайаан да туттуохпут диэмит. Өссө даҕаны ити хагылы түмүктэринэ үлэ барар буолла. Улахан улахан. Аха, олох тохтообот. Хаамай хаамай главный үлэтэ диэн. Оннук. Онно механа бар бу памятник били иэнэ значимаһа улахана бэп буолан өссө даҕаны элбэх археологтар поколениялар иһин биир үөрэтэн түннэ туруохтара. Ол бүтэрдибит тиркы хуохола хаҕалныытыгар эрэ Онно билиһин бир наука хамсаатаан хайыннаҕын аайы хаҥаттан хаҥа ньыма үөскээн иһэр буоллаа дии. Ол иһин механабар сөбө эдэр археологтар, хаҥа токуйдуутар археологтар механабар иһин биир истээҕи кытта бэйэлэрин дьылҕаларын хибэстилэр буолу. Сеп билигин бу Андриан Афанасьевич биллэрин курдук бу он тохсус үйэҕэ Сахабыт сиригэр бу эпидемия буоспа эпидемията тураһадьыбыта Хуманна оттон Александр Калашников Якутия хроника факты событий диэн кинигэтигэр баар. Ханнык эрэ сылларга 1800 хас эрэ сыллаах олох тыһыынчаннан киһи өлөр эбит дии уоспаттан. Итиннэ ити кэмҥэ дьэ олохтоох былаастар хайдах бу эпидемияны бопсор, бу ыарыыны бопсор этилэр? Бу туох уустук тема. Тута ыарыы диэн ыарыы бу. Ол гынан баран туох актуальный диэххэ билиҥҥи кэм особенно. Уопсайынан 19 үйэ устата оспа түөт туга эпидемията буолан ааспыт эбит. Вот. Те раха те Александр Александрович кинигэтигэр хаамай бile хорумньулаах хорумньулаах элбэх өлүүлээх 1874 75 сылларда оспа киирбит быһыылаах. Вот. Ону мин биһиги мин коллегаларым төрдүөбүт проекпытыгар бу Саха сиригэр да баар архивтары үөрэтэн уонна оҕуруу ордук Санкт-Петербург архивтарыгар сылдьан үөрэтэммит маннык түмүктэргэ кэллибит. Туох эбит оччолортон бу Саха сирин оччолорго область ба областааҕы хаалталар хин хайыыллар эбит. Ол оспутары хин утарылаһа атыыллар эбит. Балыыһалары тэрийэллэр эбит. Хаамай бастакы балыыһабыт 1764 сыллаахха тэриллэр эбит. 64 сыллаахха Екатерина II хаҕана. Хас биирдии улуустарга туох оччолорго балыыһаны тэрийгэ ыарахан буо. Ол иһин больничные юрты диэн тэрээһиннэр бааллар эбит. Вот. Аны туран хаамай дьэ күүстээх туох миэрэ диэх сөп медицинскэй миэрэ туох бу утуунньуктар үлэлэрэ. Эмиэ хас биирдии улууска, хас биирдии нэһилиэккэ ити утуунньуктар үлэлэригэр аналлаах үлэ бөҕө ыытыллар эбит. Холобура, 1816 сыллааҕы биэдэмэһи көрдөххө, Саха сирин үрдүнэн сүүстэн тахса утуунньук баар эбит. Утуунньук диэн баар. Утуунньук диэн туох эбит? Нуучча тылтан ученик диэн тылтан. Оспенный ученик диэн нууччалыыта. Ол аата быраас тутуура аналлаах киһи били үөрэтэр бу. Холобур, оспаны утары билибиипкэ да туруорбут дьоннор да утунньуктарынан диэн ааттыыллар эбит. Саха тылыгар итинник тыл баар. Литератураны даахтахха это былыргы өттүн ба. Билин биллэн турар умнуллан турар ол гынан баран эти мин кэпсиир темалар улахан оруолу оонньуур дьоннор эбит. Олор тустарынан үлэ ыыттыбыт биһиги. Уонна интэриэһинэй диэн тута биллэн турар Саха сирэ ыраах, холобур, Москваттан, ити киин туохтартан да, куораттартан олохтоох дьону хайыыллар эбит. Ити үлэ кытыннараллар эбит. Олор истэригэр хахалар бааллар эбит. Вот. Ити интэриэһинэй, ити интэриэһинэй тиэмэ. Вот. Саха дьоно хайдах бу доруобуйа харыстабылыгар үлэ кэлбиттэрин туһунан. Вот, вот ити 1874-75 сыллаа мэлэ хорумньулаах уоспабыт туга тоҕо оччо элбэх киһи өлбүтүн туһунан да тоҕо диэ бу иннигэр да эмиэ уоспа холобур 1878 сыллардаах эмиэ буола сылдьыбыт эбит. Ол гынан баран оннук күүстээх хорумньулаах уол эбит оччолорго. Онно биһи тэҥнээн көрдүбүт хайдах хайдах бу туох буолла дии. Арый эрдэтээҥҥи кэм бу. Вот. Ону миэхэ туох диэн көрдүбүт. Бастатан туран бу кадр боппуруоһун көрдүбүт. Туту биллэн туран билиҥ даҕаны биһи билиҥҥи олохпутугар ити вопрос олох тутаах вопрос буолла дии. Ити, ити, ити проблема үөскээбит эбит. 19 ортотугар. Вот. Штат бар эбит. Хас биирдии маннык оччолорго округтар эбит. Округтарга арахсар буола обласпыт. Округтарга туох дуоһунас баар, бу окружной быраас. Ол гынан баран сорох округтарга вакансия тахсыбыт эбит. Холобур, Бүлүүгэ хас да сыл устата быраастара суох буолан биэрбит. Вот. Аны туран нэһилиэнньэ ахсаана улааппыт. 19 үйэ бастакы аҥаарын статистикатын уонна 19 үйэ иккис аҥаарын статистикатын тэҥнээн көрдөххө икки төгүл улааппыт. А туохпут штабпыт буоллаҕына биир таһымҥа турар. Өссө ол эттим дии вакансия таҕыста уонна уопсайынан хамнастара туох эбит кыра эбит оччолорго биир быраас окружной быраас Дудзинский диэн киһи туохтуур эбит. Сурук дьону хуруйар эбит. Дьокуускай дьаһалталарыгар Иркутскайга өссө Сенат оччолорго правительственный Сенат хаамай үрдүк туох хаалта буол. Ол оннук үрдүк таһымҥа тириэппит бу саха еригэр үөскээбит кыһалҕаны. Вот. Кини уруйар бу маннык кыһалҕа хаччы тиийбэт дьон эрэйдэнэн эрэр. Уонна ити хөпкө уруйбут эбит. Ити киһи 1863 сыллаах уруйбут эбит ити тугун. Фактически бу саха эригэр бу доруобуйа харыстыбылын тугун балаһыанньатын биле анализтан таһарда диһеп. Вот онон кини тугун суругун ылыммыттара буоллар баҕар бу 1374-75 сыллардаахха били булбут уоспа баҕар итинник күүстээх улахан хорумдьутаах буолан буолан ааһын сөп этэ буоллаа дии хайдары оннук түмүккэ мин кэллим. Онон көрдөхпүнэ 101 да сылынара өттүгэр эпти. Билигин да билиҥҥи да олоххо туохтарбыт кыһалҕаларбыт төрүөтэ биир эбит. Били киһи специалист дьон аха специалист аха уонна уопсайынан аналлаах дьаһалталар хэпте кыһаллан үллиэхтээхтэр үчүгдүк көрүөхтээхтэр харыстаныахтаахтар профилактика эҥин эрдэттэн ыытыллыахтаах. Вот ити интэриэһинэй диэти утунньуктарын вот тусу сүйэ халыытыгар хин үчүгдүк тэрийбиттэр. Вот ол иһин эттим диэти 1807 сыллардааҕы уоспут иһин этэҥҥэ ардахтара дьэ наһаа күүскэ тарҕамматах өлүү-сүтүү аҕыйах ол ити хойукку туу уоспаны тэннэн көрдөххө вот ити эмиэ көрдөрөр вот ити 1800 хасарылаати Бүлүү иҥин эҥэр элбэх киһи өлбүт диэн быһылаа этэ. Туупсайынан облус үрдүнэн хат бүдүү округка статистиканы көрдөххө өлүү элбэх. Дьокуускай уонна Дьокуускай чугаһынан Хоту эмиэ хоту эмиэ хоҕур үттүгэр эмиэ барытыгар туох буо. Ити төһө эрэ сыл буолан баран кэлэ булла. Ити кэлбит хуулун игин чинчилиэр Дьэ ити туох кэскиллээх ыйытыы тоҕо диэ туох бо уоспун эмиэ ыарыы курдук хаста көрүҥнээх бо. Ити биһи сабалыырбытынан арыы эрдэтээҥҥи уос буларбыт хоҕуруттан ити туох диэкиттэн Россия европейский туоҕуттан өттүттэн да кэлэ турбут быһылаах а ол хойукку ити мин эппит тыһыынча да 1874-75 сыллардааҕы уоспабыт арааһа Кытайтан иин кэлиэн сөп бу хайдар оннук тугу чинчилибит факторы көрдөххө хайдара онтон тардыылаах курдук маҥнай кяхтаа кэлбит онтон Иркутскай оччотооҕу губерния онно бастан хайыы тарҕаммыт үт онтон дьэ биһиэхэ кэлбит курдук. Кытайтан это дьоннор хырыылара иһин элбэх буолуо атыыта да сылдьаллар онно Кытай да дьоно бу диэки кэлиилэрэ үгүс буолһаҕына үгүс аха үгүс причина аха атыыргиэн атыыргиэн товар иһин кэлэр ба вот Онон туох хин түмүктээхтик хин туох үчүгдүк үллээтибит диэхпин баҕарабын. Хин архивнай да өттүттэн уонна уопсайынан туох интэриэһинэй туохтара чахчылары булан астына сылдьыбыт ити. Сөп уонна бу түһүмэх бүтэр балтараа мүнүүтэ хаалла. Александра Николаевна дьиэбит түмүккэ туох диэн этэй инники былааннан тустарына. Ото инники былааннарбыт уопсайынан междисциплинарный подход улаханнык туттаан Уонна бу биэбит коллегаларбытын холобур Андриан Афанасьевич да ити өттүгэр өссө күүстээх үлэ хайаан ыытыллы уонна үлэбит кэскиллээх буолла. Кыһын устата дьэ хаамай бу туох үлэ чинчии үлэтэ кыһын барар. Аха, дьэ кабинетный үлэбит дьэ. Отчеппут, билигин онно хаҥа проекторбыт, онно хайаңы полевой сезону былааннааһын билигин бухааланар. Оттон бу ис быраан туох эмит сенсацияны аҕалла дуу билиҥҥи туругунан? Ото билиҥҥи туругунан ити туохпут эдэр оҕобут көмүүтэ олох кадьыбиэт элбэх вопростаах буолла. Ити өттүгэр элбэх үлэ ыытыллы уонна уопсайынан ити истээххэ көмүллүү дьоннор бэйбэлэрин ис сыһыаннарын баһаарарбыттарын элбэх үлэ хайаан ыытылла уонна элбэх интригалаах буолар буолуо. Онно монография оҥорон таһаарар былааннаахпыт. Руководительбит Розалина Тентьевна кини хайаан даҕаны баһылаан. Үчүгэй кинигэ тахсыа диэн эрэнэбит. Сэ махтанабын бастакы түһүмэхпит түмүктэнэрэ тиийэн кэллэ. Биһиги студиятыгар ыалдьыттаатылар Александра Николаевна Прокопьева, Институт археологияҕа лабораториятын научнай үлэһитэ уонна Андриан Афанасьевич Борисов, история салаатын сүрүн научнай сотруднига, история билимин доктора. Бастакы түһүмэхпит түмүктэнэр, билигин угуйукка тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн иккис түһүмэхпитигэр киириэхпит, биһигинниин бииргэ буолуҥ. Эһиги тэтим чааһын көрөҕүт уонна истэҕит студия түлүпүөннэр 32 00 66 32 11 66 бүгүн биһиги студиябытыгар Россия Билим Академиятын Сибирдээҕи салаатын гуманитарнай чинчийии уонна хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар кыһалҕаларын үөрэтэр институт үлэһиттэрэ ыалдьыттыыллар. Иккис түһүмэххэ биһиэхэ ыалдьыттыыллар Институт социолингвистикалыы чинчийиилэрин киинин салайааччыта тыл билимин хандьыдаата Наталья Егоровна Захарова, гуманитарнай чинчийии уонна хотугу ахсааннаах омуктар кыһалҕаларын чинчийэр институт саха тылын салаатын билим үрдүкү үлэһитэ, тыл билимин хандьыдаата Егор Револьевич Егор Револьевич Николаев уонна социолингвистикалыы чинчийиилэрин киинин билим үлэһитэ Ийэ тыл кэскилэ республикатааҕы хамсааһын салайааччыта Вильяна Николаевна Никитина үтүө күн буоллун. Үтүө күннэр. Үтүө күннэр. Наталья Егоровна, дьэ, эйиэхэ бастакы ыйытыым бу мониторинг билигин хайдах тэриллэн ыытылларый төһө көдьүүстээй? Мониторинг диэн уопсайынан сахалыы эттэххэ кэтээн көрүү диэн буолар буолаа дии. Биһиги наһаа үчүгэй улахан проектаахпыт уже төрдүс сылын баран эрэр. Аҕыйах ахсааннаах хотугу норуоттар тылларын туругун үөрэтэбит. Инник проект өссө буола илик. Мониторинг диэн уопсайынан биир методиканнан оҥоһуллар чинчийии буолар. Ол аата аан бастаан үлэ аҕылыныыта улахан бэлэм барар, бэлэмнэнии буолар. Ол аата анкета бэлэмнэнэр, ол-бу маннык интервьюлар, вопростар игин диэбит курдук улахан методика. Ол барыта биир киһи оҥорбот, улахан хамаанда. Биһиги мониторингмыт икки икки принциптаах диэххэ сөп аха. Бастакыта диэн эбиһээтинэ бэйэбит тиийэн дьону кытта кэпсэтэн харах-харахха диэбит курдук уонна бэйэбит илэ көрөн маннык хорунабыт ыйытыыларбытын дьону кытта кэпсэтэбит уонна иккиһэ диэн эбиһээтинэ специалист буолуохтаах ити маннык кэлэн кэлэ кэлэн даҕаны сразу вопрос биэрэн барбат буоллаҕын дии ону эмиэ туспа ньымалардаах ону барытын ураты дии ол специалист барытын ону хатыахтаах диэххэ сөп уонна обязательно били аҕыйах ахсааннаах норуоттар диэн ол биир норуот буотах саха сиригэр биэс норуот олорор ол аата биэс араас тыл ол иһин хас тыл аайы хас туспа нэһилиэк аайы ол тылы билэр бэйэтэ ол норуот ол норуоттан сылдьар учуонай буолуохтаах. Ити биһи икки принциппыт биһи мониторингмытыгар. Ну ол курдук вот бу государственная программа диэн бар. Тус сыаллаах программа. Ол именно бу мониторины хааччыйар диэххэ сөп. Оттон эһиги ити чинчийэн кэтээн көрүүгүт иҥин түмүктэрэ халгыы хайдах туһаныллалларый, ханна баралларый? Ити мониторинг буоллаана специально государственнай сокуоннар игин тахсалларыгар ити иннэ туһалаах диэххэ сөп. Ити результаттара. Тоҕо диэтэххинэ аҕыйах ахсааннаах норуоттар тылларын специально маннык үөрэтии еще буола илик. Ити хаҥа буолан барда. Бүгүҥҥү туругунан чукчалар, долганнар, юкагирдар уонна бу быйылгы сыл түмүгүнэн эбэҥкилэр олорор сирдэригэр уже бардыгар һырыттыбыт. Уонна быйыл Долганнар, юкагирдар, чукчалар тылларыгар тылларын үөрэтиитинэн түмүктэнэн туох тахсыахтаах, кинигэ тахсыахтаах. Хөп, Игорь Ивольевич Николаев бу институт саха тылын салаатын билим үрдүкү үлэһитэ, тыл билимин хандьыдаата. Игорь Ивольевич бу сахабыт сылга түөлбэ тыл элбэх, ону хорохтор утараллар, хорохтор төттөрүтүн түөлбэ тыл баар булуохтаах, тыыннаах булуохтаах диэн этэллэр. Итиннэ бу туһунан этиэҥ да, кэпсиэҥ да. Түөлбэ тыл баар баар буолара айылҕа ирдэбилэ буоллаары тыл хокуонун быһыытынан түөлбэ тыл баар буоллаҕына литературна тыл баар онтон төрөөн үөскээн таҕыстаҕа дии. Ото чуолаан бу экспедициялар бу туһунан кэпсиэлэр кэллэхтибит да биһиги. Онно ыраахтан хаҕылыыр буоллахха, холобур 35 сыллаах институппут тэриллибитэ. Ол хаҕаланаатын утаата этнография, фольклор материалларын хомуйан комплекснай биир тиһиктээх экспедициялар хаҕаламмыттара. Тесавин, Боло дин бары билэр ааттаргыт. Этэҕэ дэһилиитин сылларыгар тохтуу сылдьыбыта. Ол кэнниттэн биэһаны сылларга эмиэ хос тэриллэннэр, чуолаан Делтагист экспедиция диэннэр түөлбэ тылы чинчийэр экспедициялар халҕанан барбыттар. Итиннэ Петр Петр Барашков, Михаил Спиридонович Воронкин уонна Спиридон Алексеевич Иванов уонна да атын учуонайдар эмиэ сылдьыбыттара барааннара кытта. Ол кэнтиһэ тунал таһылаахха түөрдөн хыл буолан баран бастакы тылдьыт тахсыбыта түөлбэ тылдьыта. Ити түөрдөн чыһылы хомуйан бараннар. Онтон 95 сылга иккис туома тахсыбыта эмиэ хүрбэччэ сыл буолан баран. Онтон экспедициялар аҕыс сылларга тохтообуттара. Ол кэннэ бу тохтоон баран дьэ бу кэлиҥҥи сылларга өргүтүллэн түөрт сыл буолан баран хос эмиэ хаччы үп көрөн бу биһиги түөрт сыл уһупту чуолаан хоҕотоҕон бу түөлбэ тыл хомуйа диэн 11 улууска сылдьан кэллим. Эдьигээнинэн, Муоманнан, Сунтаар эҥин киин оройуоннарынан. Түөлбэ тылбыт суох буолбатах, тылдьыкка баар материаллары биһиги бигэргэтэбит, бу тыллар чахчы билигин даҕаны бааллар эбит диэн. Уонна эбэтэр биллэн турар аҕыйах буоллаҕа дьэ холобур түөрт сыл иһигэр алтыанча сэттиэнчэ олох тылдьыкка киирбэтэх умнуллан хаалбыт эбэтэр көтүтүллэн хаалбыт диэн тылы бэлиэтэнэн ыллым. Суолтатынан даҕаны, уһуруллуутунан даҕаны, хаҥарыллыытынан даҕаны. Ол буолар биһи үлэбит, оттон токуйдаан көрүҥ, урукку бастакы туомҥа төһөрүллээбиттэрин Ол кэнниттэн биһиги билигин хас сыл ыттахпытына үһүс том тахсыа диэн ол тухары түөлбэ тыл баар буолуо дуо баар буолуо буоллаҕа дии уусуран айымньыга холобур уруйааччы түөлбэ тыл туох буоллаҕына уусуран тыл айымньы дьадаҥы буолар бу хаһыат кэми баар буолуохтаах телевизорга радиоҕа кэлбит киһи түөлбэтин тылынан хаҥарбат буоллаҕына эмиэ хаҥарар дьону киһи омнуолуу атарахсыта истиэ суохтаах бу чахчы үчүгэй эбит диэн диэн сыаналыахтаахпыт. Алаа чахчыбыт чахчы даан хахабыт тыла билигин даан тыынар тыыннаах эбит диэн. Түөлбэ тылы туһана сыһаҥат да оннук тем буота дьиҥнээх хахалыындык Хөп хаҥарыахтаахта телевидение радио хаһыат үлэһиттэрэ ол ыалдьыттар хайдахпа хаҥарыахтан хөп буоллаҕа. Ити төһөнү төһө быһа холуйан аахтахха төһө түөлбэ тыл баарый? Ити кытылдьыкка холбоон билиэтэммитинэ 13 аҥаар тыһыынча диэн бэт да. Ол улахан тылдьыкка оҕонтон тахха тыһыынча тыл киирбит эрээри барыта киирбэтэх буоллаҕа дии. 13 аҥаар тыһыынча диэн оттор дьиҥинэн бырыһыанынан тэҥ туоҕунан таһаардахха иһин бассар курдук. Онтон төһөтө умнулуннаҕа төһөтө эмэ туу кытта хэбэстээх, төрүт дьарыгы кытта хэбэстээх. Туох үлэ-хамнас дьарык суох буолла даҕаны ол тылыҥ эмэ үтэн хаалар. Ол иһин сүөһүнү ииппэт буоллаххына сүөһүнү кытта сыһыаннаах түөлбэ тылын сүтэр, оттообот мастаабат буоллаххына ол тыл сүтэр, истэммэт, эбэтэр тирии таҥаһа тикпэтэҥ буоллаххына ол тыллар урут бастаан сүтэн киирэн бараллар. Туттубат буоллуҥ да тылыҥ сүтэн хаалар. Түөлбэ тыл эмиэ ону кытта ыкса ситимнээх. Ити түөлбэ тылларга бу хаха түөлбэ тылларыгар ыаллыытар омуктартан киирбит тыллар Итини чинчийэн тураллар. Итиннэ монгол тыллартан бааллар диэн ордук хотугулуу илиҥҥи холу орто халыма улуустарыгар диэн элбэхтэр. Ото былыргыта буоллаҕа дии. Олоһо бу монголлу быһыддаллар диэн буолбата биһа хабыт тыла буоллаҕа дии. Онно Бүлүү бөлөх тыллара итинник тыллар элбэхтэр холобур Бүлүүр диэн баар ити тылдьыкка киирбитинэн ити билигин ким да туттубат оннук диэн Бүлүүр диэн били тирии иһит эбэтэр тирии ытык ытык эмиэ ааттыыллар оннук Бүлүүр диэн Монголлорго эмиэ оннук оруобуна кумысная мутовка эбэтэр кумысный сосуд диэн баар. Хаһанар оннук иҥэн хаалбыта. Биир ыстука ол сылдьан баран хас эрэ сүүрбэ сыл сылдьан баран биир ыстука тылы булан буттар оннук баар. Үлэҥ оннук биһиэнэ. Бардыҥ даҕаны били элбэх баамын ыһыллаһатар буолбатах буоллаҕа. Хас эрэ чааһы кэпсэтэн бараҥҥын биир биир тылы иһиттэххинэ да үөрэҕин онно. Аны били. Түөлбэлии, былыргылыы төрүт-дьарыктаан дьон аҕыйаан иһэр биллэн турар. Барыан бары куоракка, киин оройуон, оройуон кииннэригэр көһөммүт комфорт, благоустройство диэҥҥэ буоллубут. Онон ити эмиэ олоҕо социальнай олоҕу кытта ыкса ситимнээх. Политиканы кытта ыкса ситимнээх эмиэ итинтик. Уонна били бу киин игин улуустарга олорон биир маннык туох диэххэ унифицированнай диэххэ ту тылга киирэ алабыла. Билигин бары үөрэх, хорук бичик телевизор дьонноро буоллахпыт. Онон оскуоланы бүтэрэбит, үөрэнэбит, онон кумааҕа таба хоруй тылдьытын туһанабыт, уруок үөрэммиппитин оннук үөрэхтээх дьон тыл хаҥата буоллахпыт. Онон баарым баар, олох уох буолбатах һэн бүрүппэт. Кулура кутуйаҕа бытаһыт диир. Билигин да дииллэр. Дииллэр, ону бытаһыт диэтэххинэ ити сыыһа, ити хахалы буолбатах, кутуйах дэнэр. Сыыһа буолбатах. Бүттэ аны бытаһыт диэн туттан бүтэҕин оччону ол тыл умнуллан барар. Эн оҕолорун сиэннэрин кутуйах диир булалар. Вилиана Николаевна Никитина социолингвистикалыы чинчиилэрин киинин билим үлэһитэ ийэ тыл кэскилэ республикаҕа хамсааһын салайааччыта. Дьэ, билиҥҥи кэмҥэ бу оттон биһи кыһалҕабыт саха омугун даҕаны атын да омуктар бу Россия атын аҕыйах ахсааннаах омуктарын кыһалҕалара бу оҕолор бэйэлэрин ийэ тылларын тутталлара аҕыйаатарҕайаана сылтан сыл аайы итиннэ ити төрүөттэрин туһунан сырдатыҥ. 2024 тыллаахха тыл худаарыстыбатын тыл программатын чэрчитинэн оҕолор сахалыы саҥарар таһымнарын чинчийии барбыта. Бу 14 улууска 14 саха уутуйан олорор улуустарыгар хэп. Ол эбэтэр буоллаҕына бу манна оҕолор сахалыы саҥарыахтаахтар диэн сабаҕаланар. Уонна Дьокуускай куорат сахалыы иитэр үөрэтэр уһуйааннарыгар. Онно көрдөрбүтүнэн оттон толору сахалыы саҥарар оҕо билигин түөдэн эттэ бырыһыан. Бу улуус саха улуустарыгар. Онтон түөдэн хэттэ бырыһыана толору сахалыы билбэттэр. Кыайан толору бэйэтин санаатын этэр кыаҕа суох. Күннээҕи олоххо холобура ол биһи грамматиканы да тугу даҕаны чинчийбэтэх буоллахпытча. Наһаа улахан чинчийии барбыта дьиҥэр Бу манна библиотека үлэһиттэрэ кыттыспыттара. 98 библиотекарь, улуустар библиотекардара бары холбоон 4 тыһыынча биоһун оҕону кытта сирэй сирэй кэпсэтэн бу оҕо сахалыы саҥарар таһымын чинчийбиппит. Онон буоллаҕына уонна 1500-тэн тахса төрөппүт уонна 300-тэн тахса учуутал иитээччи. Ото төрүөттэрэ тугуй диир эбит буоллахха биллэн турарыттан барыта көстө сылдьар ол гынан баран бу билим көрдөрүүлэринэн эмиэ бигэргэниэхтээх этэ. Онон нуччалыы тыллаах эйгэ элбэҕэ быһаарар. Ханна да буоллун, ханнык баҕарар эйгэҕэ, официальнай да эйгэҕэ, үөрэх эйгэтигэр уонна оттон билигин саамай суолталаах эйгэ интернет ситимэ буолар была куйаар ситимэ. Онон манна бу нуучча тыла элбэх буолан саха тыла дьиэ кэргэн дьиэ кэргэҥҥэрэ утуйуохтаах курдук буолан хаалла биир кэлим ирдэбиллэр тураллар үөрэххэ инньэ гынан бу барыта нууччалыы толкуйдуур гына оҕону иитэн таһаарарга онон бу биһиги дьиэ кэргэҥҥэ оттон болҕомтону уураһатыыбыт ол иһин дьиэ кэргэҥҥэ оҕону кытта кытта элбэхтик анаан оҕо тыла сайдыытыгар дьарыктанар эрэ буоллаххына билигин оҕо сахалыы саҥарар буолла. Урут биһи бэйэбит сылдьан эрэ хаҥарар этибит буоллаа дии. Билигин булаҕын анаан дьарыктаныахха наада уонна сахалыы үөрэх эйгэтэ олус суолталаах. Холобура бу чинчийиигэ эмиэ ол көһүннэ. Сатабыллаах иитээччиҥ оҕону толору сахалыы саҥарар оҥорор эбит. Кини оҕолору кытта үлэлиир буолбатах, төрөппүттэри кытта эмиэ үлэлиир буолла. Дьиэ кэргэҥҥэ кини киирэр кыахтаах. Онон бу олус суолталаах. Биһиги ол иһин билигин кадрдарга элбэҕи болҕомтону ууруохтааҕа эппит диэн бу чинчийии көрдөрдө. Онон бу хайысхаҕа эмиэ үлэ барыахтаах. Уонна бу холура туох баар аан дойду ситиһиитэ, билимэ, науката, аан дойду омук да литературата биһиги нуучча тыл нөҥүө кэлэр. Ол иһин хайдара кыра оҕо хас эрэ сааһыгар дылы улаханнык хайаҕат дииллэр улаханнык өйдөөбөт бу эн хахаҕын эн хахалы билиэхтээх хахалаҥарыахтааххын диэни Оннук кыра оҕо өйдөөбөт ону кини ханнык табыгастааҕынан хаҥар ол ньууччалыыга көһөн хаалар. Оннук кини оҕо тыла бу биэстэн хэттэ саһагар дылы олохсуйар, оттон да өйдүөхтээх кини бу мин ол гынан баран төрөөбүт тылым миигин диэбэккэ мин төрөппүттэрим тылларынан хаҥарабын диэн бу ол төрөппүттэрим тыла саха тыла буолар эбит диэн киниэхэ төрөппүттэр төрөппүт өйдөттөҕүнэ дьиэ кэргэҥҥэ үлэ бардаҕына кини ону өйдүүр. Онтон ол хайысхаҕа үлэ барбат буоллаҕына кини олох хойукка диэри өйдөөмүөн мин төрөөбүт тылым ханныгый диэн. Холобура, бу туохха улаатыа диэн нууччалыы хаҥаран кэлэр кэлэр кэлэр, онтон буоллаҕына саамай били бэйэтин билинэр, бэйэтин сыаналанар сааһыгар бу подросток сааһыгар онно кэлэн дьэ толкуйдуур. Ону толкуйдаан кэлбитэ буоллаҕына бэйэтэ дьүһүнэ саха курдук, ол гынан баран сахалыы саҥарбат. Оччоҕуна мин кимминий диэн бу ыйытыы үөскүүр. Онно дьэ били бэйэтин бу олоххо миэстэтин буларыгар кыһалҕалар онно көстүөн Төптөрү хаха тылын хаҥаттан үөрэтэригэр ону устугу хылтан хылай устугуран устугуран иһэрэ Ол иһин бу биэс сааһыгар дылы оҕо чопчу бэйэтин төрөөбүт тылынан саҥардаҕына, онтон кыра-кыралаан били нуучча тыла иһин биир баар. Ханна да барбат. Нуучча тылын иһин биир хаҥара сылдьыаҕа. Ол иһин буоллаҕына нуучча тылынан саҥарбат оҕо диэн билигин оннук кыһалҕа олохтурбат. Төрөөбүт тылынан саҥарар оҕону оҥоро сатыыбыт. Оччоҕо икки тылланыа диэн. Ол аата биэс сааһыгар дылы олох хахалыы, дьиҥ хахалыы тылы иҥэрэн ийэ тылын эрдэххинэ. Дьиэ кэргэҥҥэ төрөппүт үлэлиирэ наһаа суолталаах манна. Ону таһынан бу оҕотун мин оҕобун сахалыы иитиҥ диэн кини эмиэ туруорсар, төрөппүт туруорсар холобура тэрилтэ үөрэх тэрилтэлэригэр. Онон бу төрөппүттэн биллэн турар улахан суолталаах. Ол гынан баран кадрдарга үлэ барыахтаах. Сен махтанабын билигин угуйукка барабыт ол кэнниттэн үһүс түһүмэхпитигэр киириэхпит биһигини бииргэ булуҥ. Эһиги тэтим чааһаны исти уонна көрө олороҕут. Бүгүн биһиги студиябытыгар быйыл 90 сылын туолбут Россия Билим Академиятын Сибирдээ салаатын гуманитарнай чинчии уонна аҕыйах ахсааннаах норуоттар кыһалҕаларын үөрэтэр институт үлэһиттэрэ ыалдьыттыы олороллор. Үһүс түһүмэхпитигэр ыалдьыттыыллар бу гуманитарнай бу институт историяҕа салаатын научнай сотруднига, историческай билим кандидата Айсен Данилович Васильев уонна институт этносоциологияҕа салаатын билим үлэһитэ Дарья Николаевна Филиппова үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Дьэ, эдэр учуонайдар бырайыактарын туһунан үһүс түһүмэхпитигэр кэпсэтэбит. Дарья Николаевна, этносоциология салаата туох ханнык чинчиилэри ыытарый? Биһиги сүрүн үлэлиир проекпыт буолар социальное самочувствие населения диэн нуччалыйтахха ол эбэтэр дьон бэйэтин туругун санаатын хайдах ылынарын диэн бу ханнык ыйытык кинилэри долгутарын тугу хайдах инникитин былаанныылларын бэйэлэрин бу дойдубут улууспут куораппыт хайдах сайда турарын таһымын бэйэлэрин маннык санаан көрүүлэрин чинчийэбит. Биһиги отделбыт ол теманан үлэлиир арахсан. Онтон өссө инициативный проект диэн баар. Ол эбэтэр биһиги бу чинчийээччилэр бэйэбит бу теманы талан чинчийэн көрүөххэ диэн үбүлээһинэ ким да заказ суох. Ол курдук биһиги бу Өлүөнэ өрүс нөҥүө муоста тутулла турар Саха сиригэр ол туһунан дьон санаатын чинчийбиппит. Ол биир проекпыт буолар уонна мин коллегаларым этносоциология уонна атын да салаа институппут салааларын үлэһиттэрэ, чинчийээччилэрэ патриотизм диэн теманы чинчийбиттэрэ. Чукотка уонна Саха сирин олохтоохторун санааларын бу патриотизм малая уонна большая родина диэн тугу саныылларын чинчийбиттэрэ. Ол чинчийии түмүктэриттэн кэпсиэҥ да. Кылгастык кэпсиир эбит буоллаха Өлүөнэ муостатын тутуутун туһунан бу чинчийиини саҕалыахха диэн социология билимин доктора Ирина Ивановна Подойницына тэрийиэххэ диэбитэ. Биһиги сайын от ыйыгар өрүс нөҥүө тахса сылдьыбыппыт, онно опрос ыыппыппыт. Рассолода, Хаптаҕай, Павловск уонна Аллараа Бэстээх нэһилиэк олохтоохторун, оннуттан бу күһүн алтынньы ыйга Табаҕа нэһилиэгин олохтоохторун уопсай 214 киһини кытта кэпсэтэһэртибит, анкета толорбуттара. Оннуттан онон көрдөххө, бу кинилэр нэһилиэктэригэр тугу сөбүлүүллэрин уонна бу туох тупсон сөбүй диэн санааны ырыппыппыт. Ол курдук нэһилиэк олохтоохторо, бу нэһилиэк олохтоохторо кинилэр саныылларыгар суоллары тупсарыахха сөп дии саныыллар эбит. Онтон ордук үчүгэй биһиги нэһилиэкпитигэр диэн үөрэхтээһини сыаналаабыттара уонна доруобуйа харыстабылын. Отон бу биһиги 214 киһи быыһыгар үөрэхтээһин, администрация, доруобуйа харыстабылын үлэһиттэрэ, атыы-эргиэн бары бу саас эдэр даҕаны саастаах да дьону хаппыппыт. Онтон бу Өлүөнэ муостатын туһунан чопчулар эбит буоллахха, 19% бу муоста биһиги олохпутун тупсарыа дии саныыр. Онтон сорох дьон 13,5%, 13,5% тохтолоруйу оһоҕо диир саныыр дьон эмиэ бааллар. Оттон бу Өлүөнэ өрүс нөҥүө муос тутуута биһиги Саха сирин олохтоохторугар улахан бу ыра санаабыт буоллаҕа дии хас да сыл ааста онтон бу саҥа тутуллан эрэр. Ол туһунан элбэх кэпсэтии буолбута интернет да ситимигэр. Ол иһин биһиги социологтар бу теманы чинчийиэххэ диэбиппит. Ордук бу туох эрэ саҥа киирэригэр уопсайынан социологияҕа маннык теория баар дьоннор куттаныахтарын да сөп, долгуйуохтарын да сөп. Бу маннык улахан инфраструктурнай проект, социально-экономическая программа тоҕо уларыйар буллаҕына, ол иһин биһиги наар чинчийэн көрөбүт дьон санаатын духтяһан диэн. Ол курдук ордук бу муоста тутарын кэтэһэллэр эбит уонна бу олох наадалаах диэн эдэр ыччат. Эдэр ыччат онтон саастаах саастаах көлүөнэ тон көрүөхпүт диэн саныыр. Вот онтон биһиги бу чинчийбитин түмүктээбиппитин кэннэ хас да муоста тутуллубутун кэннэ уонча эҥин сыл буолан баран эмиэ тэҥнээн көрүөхпүт дии саныыбыт. Дьон санаата төһө уларыйбытын уларыйбыт дуу, суох дуу диэн туох тупсуу кэлбитин. Онтон дьон бу муоста тутуутуттан туох уларыы киирэр киирэрэ буолуо дии саныыр эбит буоллаххытына туох диэбиттэр ордук киһи дьон кэлэрэ барара үрдүө диэбиттэр. Оттон биһиги санаабытыгар баҕар маннык варианнар бааллар этэ. Сыана чэпчиэ, холобура араас товар элбиэҕэ эҥин диэн ону кыратык хоҕусталбыттар этэ. Арыычча кыратык. Онтон атыттары син элбэхтик вот. Оттон арҕаа регионнартан игин атын ыаллыы дойдулартан дьон кэлиитигин элбиэҥин дииллэр диэччилэр эмиэ бааллар да? Оннук диэччилэр эмиэ бааллар, аха. Оннук долгуйуу эмиэ биһиги нэһилиэнньэбитигэр баар. Онтон опсунан бу муоста тутуутун кэтэһэр, ордук кэтэһэр дьоннор өрүс нөҥүө олороллор эбит диэн быһаардыбыт. Онтон бу Табаҕа нэһилиэгэр араас эмэйитиктэр дьоннор нэһилиэнньэ биһиэхэ биэрбиттэрэ эмиэ. Туох ити муоста ааһар тиийэр хиддэригэр иҥин туох иҥин диир дьоннор бааллар да холор бу айылҕабыт алдьаныа дуу, буолбут испи хайдары буолуо дуу диэн бу. Оннук эмиэ долгуйар дьоннор бааллар гынан баран оннук Дьиэ уонча хүрбэччэ бырыһыан оннук эмиэ саныыр киһи баар. Ону биһиги бу барытын көрөн түмэн бараммыт аныгыскы сылга улахан статья таһаарыахпыт дии саныыбыт. Ирина Ивановналыын. Онно барытын сиһиччи көрүөххэ сөп буолуо эпиэттэрин. Онон дьиҥэр уонна үтүөр үтэ элбэх булла. Үтүөр үтэ оннук биллэн турар элбэх муоста кэлэн кырдьык сырыы хамсааһын элбиир бу сыана да чэпчиэн сөп диэн оннук дьоннор эмиэ саныыллара. Сеп, Айсен Данилович, дьэ бу эн дьарыктана сылдьар темаҥ туһунан кэпсиэҥ. Мин дьарыктана сылдьар темам Саха сирин чиновниктарга аналлаах. Бэйэм буоллаҕына үөрэтэр хронологиям 19 бастакы аҥаара, тоҕо диэтэр 19 саҕаланыытыгар биһи Саха сирэ область статуһун ылан манна элбэх административнай тэрилтэлэр арылланнар элбэх штатная единица арыллан биһиэхэ буоллаҕына кадровай политика бу региоҥҥа үөскүүр диэхпин баҕарабын элбэх чиновниктар кэлэллэр европейскай Россия да буоллун Сибирь да буоллун да бэтэрээ Иркутскай да өттүгэр буоллун манна элбэх дьон үлэлии кэлэр буолбут сөп бэйэм буоллаҕына бу хайына Российский научный фонд диэн эдэр учуонайдар аналлаах граны кыайбытым. Билигин буоллаҕына бу соторутааҕыта Санкт-Петербурга архивтарга үлэлээн кэллим. Российский государственный исторический архив уонна Российский государственный архив военно-морского флота диэн. Тоҕо бу военно-морской флот архивын көрдүн диир буоллаххына, ити кэмҥэ Саха сирэ Охотскай пуорду хааччыйар буолан, таһаҕынан хааччыйар буолан манна олохтоох начальник, начальнигы морской офицердара аҕалаллар эбит. Бу кини буоллаҕына морской пору хааччыйар опыттаах буолуо диэн олохтоох Сибиир генерал-губернатора Санкт-Петербургтан бу морской кадетский корпус бүтэрбит администрация үлэлээбит дьоннору ыыталлар буолбуттар эбит. Ол дьоннору үөрэтэ сылдьабын. Ону тэҥэ буоллаҕына бу чиновничество ахсаанын, социальнай составын эмиэ чинчийэ сылдьабын. Ол курдук буоллаҕына холобур маннык историографияҕа дьон санаатыгар маннык өйдөбүл баар. Бу Саха сиригэр куһаан бэрээдэктээх дьон, ссылка ытыллыбыт дьон үлэлии кэлэллэр эбит диэн. Оннук эрэ диэн буотах эбит. Холобур сүрдээх улахан кадры политика тэриллэн холобур буоллаҕына икки төгүл улахан хамнастаах манна дуоһунастары оҥоро сылдьыбыттар. Холобур Сибииргэ барар буоллаххына хамнаһын нууччалар двойной жалование да икки төгүл улахан хамнастаах буолаҕын эбэтэр буоллаҕына чиҥҥинэн улаатаҕын да холобур дьоннор карьера оҥоро кэлэллэрбит сибииттэн ол курдук буолла бу соторутааҕыта мин чиновниктар формулярный списоктарын үөрэтэммин формулярный списоктен бу хас биирдии чиновник анкета тэрийэллэр аата хуола туох итэҕэллээҕи хас саастааҕы кэргэннээх оҕолоох туу ханнык тэрилтэҕэ үлэлии сылдьыбыта да сууттана сылдьыбыта да суохту ол анкеталары формулярный списоктары үөрэтэммин маннык диэн түмүккэ кэллим ити кэмҥэ Саха сиригэр холобур туох Саха сиригэр элбэх кадры Саха сиригэр элбэх туох кэлэрбит а үрдүк үөрэхтээх дьон кэлэрбит холобур ити биһи буоллаҕына үксэ конечно маннык олохтоох чиновниктарыын бэйэлэрэ дьиэҕэ үөрэммит аҕабыкка үөрэммит чиновниктар ити кыра ведомстволарга үлэлээбиттэр эбит. Ол эрэн буол арый үрдүк ведомстволарга холобур начальнигы холбуйааччыларга Царскосельскай онно лицей бүтэрбит дьон үөрэнэ кэлэрбит. Инди үрдүк үөрэхтээх да холобур Пушкин кытта тэҥҥэ үөрэммит буолуон эптиэбит курдук. Оннук дьон баар эбит. Онтон буоллаҕына ити этнический состав өттүн көрөр буоллахпытына элбэх саха хааннаах чиновниктар эмиэ дуоһунаска баар буолан испиттэр. Онтон метис диэххэ сөп. Холобур бу биллиилээх Афанасий Яковлевич Уваровскайбыт ити ахтыыны да хуруйбут киһибит эмиэ ити чиновник по особым поручениям буола сылдьыбыта да ону тэҥэ буолла Константин Иванович Неустроев диэн эмиэ чиновник бэйэтэ саха аҥаардаах чиновник маны үлэлии сылдьыбыт Оннук курдук элбэх чиновниктар бааллар эбит. Оттон биир интэриэһинэй диэн именно бити хахалыы билэр, хахалыы хааннаах чиновниктары переводчик, ник чиновник по особым поручениям диэн дуоһунастан саҕалаан ылаллар эбит. Кэлин үрдээн-үрдээн дуоһунан үрдээн бараллар буолаа карьеранан ди. Сөп. Онон тэҥэ буоллаҕына мин тугу этиэхпин баарабын ити кэмҥэ биһиэхэ хаха иһигэр бу үксэ чиновничнай эйгэҕэ сахатыйыы күүскэ олоро сылдьыбыт эбит. Ити элбэх кэлии чиновниктар, кэлии учуонайдар бэлиэтээн көрөллөр. Врангель да буоллун, Миндендорф да буоллун, бу саха сиригэр нуучча чиновниктара нууччалыы билбэххэ хахалыы көстөллөр эбит, мин тугу даҕаны өйдөөбөтүм диэн хоруйаллар эбит. Ити феномен эмиэ үөрэтэ сылдьабын. Олус интэриэһинэй феномен. Ол иһин буоллаҕына былаас, үрдүкү былаас, начальниктар, губернатордар итинник дьоннору үлээл аһатыыллар эбит. Тоҕо этэр били хим бир нэһилиэнньэн улахан аҥаара сахалар буолан. 90% үксэ сахалар, хим бир эн сахалары кытта үлэлиигин да эти эйгэҕэ сылдьан инник чиновниктары били үлээл аһатыыллар эбит. Ити биир өттүнэн оттон буоллаҕына ону тэҥэ онтон ахсаан өттө ахсааммыт өттөттөн Сибиир үрдүнэн оттон хаамай аҕыйах конечно 6 7 манна чиновник үлэлии сылдьыбыт буоллар сүрдээҕин эффективно үлэлиирбит үлэлииллэр эбит били холобур генерал-губернатордар суруйаллар төһө да аҕыйахтарын иһин үлэлэрин маннык улахан уобалаһа область үрдүнэн маннык элбэх үлэ ыытарга кинилэр эппиэттииллэр диэн деловой компетенциялара олох үрдүк эбит диэн этэллэр холобур да арай буолла бу канцелярскай эрэ хурук бичик өттүгэр ити чиновниктар тиийбэттэр диэн туохтар бааллар эбит холобур Чинчийээччи ханна чинчийээччи уһуруйтугар баар этэ дии бу Хаха иһиригэр Дьокуускайга маннык олохтоох баай туох бас тура дьоннор Олохтоох высший свет диэн хурьерха интеллигенна реңин муһуннахтарына ханнара туора баал ду туора буоллаҕына онно хахалы хаҥараннар били хахалы хоруйан хахалы хаҥараллар эбит били туох арҕаа туох Россияҕа французтуу хаҥараллар диэн ол курдук биһиэттэр ол хахалы хаҥараннар оннук бэйэлэрин өйдөрүн туохтарын көрдөрөллөр эбит хайдыыларын Аха. Оттон не Билигин да оннук Аха. Биричиинэтин хас да биричиинэни суруйаллар. Биир улахан биричиинэтэ диэн нуучча чиновниктар оҕолорун хаха дьахталларга иитэ биэрэллэр эбит. Ол иһин буоллаҕына бир оҕолоро бары хахылыы иитилээх буолан инник хахылыйга Хахалы билэллэринэн киэн тутталлар диэн суруйар. Уонна киэн тутталлар. Уваровский холуур ахтыытар этэр хахатыла хаха эрэ мин төрөөбүт дойдум, хахата хахатыла мин төрөөбүт тылым диэн. Холуур кини бэйэтэ Эдьигээҥҥэ үөскээтэ дии. Онтон манна куллатыга көһөн кэлэммин мин хахылыйга улаатаммын саха буоллум диэн хоруйар холуур. Бу билигин биһи конференция толоробут. Раз Уваровскан Аллах биир онно баран холуур бэйэм дакылааппынан уступайдаары сылдьабын. Те бири бүтэре бир минута хаалла түмүккэ тугу диэн истээччилэргэ. Онтон биһи Саха сирин олохтоохторугар диэтибит түгэнэн туһанан социологтар ыытар опростарыгар көхтөөхтүк кыттаргытыгар ыҥырабыт. Социолог тон албынчы кэҥ түөкүн буотах буллаҕына иһин биир эһиги персональный даннаргытын ыйыппат. Картаҕыт нүөмэрин иһин онтон оннук ыйыппат эп буоллаҕына кыттаргытыгар ыҥырыа этибит. Биһиги бу билим билим опрос географиятын кэҥэтэҕит. Кыттыһаҥҥыт Уонна сахабыт сирэ сайдыытыгар, дойдубут сайдыытыгар кылааккытын киллэрэҕит. Оннук Сэ биһиги биири түмүктэнэрэ аҕыйах күндэ хаалла. Махтанабын. Манан тэтим чааһа үлэтин түмүктүүр. Эһиэхэ бары үтүөнү баҕарабыт. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.